Bon tardi, bon tardi pa tur esnan ku ta sigui nos via e plataformanan di Extra, pa esnan ku ta sigui nos den otro regionnan, banda di Hulanda, banda di Lejano Oriente, tambe tin ta sigui nos, Gino. Claro ku si. Nos e nan bisa nan bonochi. Nos ta atrobe ku e di dos podcast den kuadro di selebrashon di binti aña ku Kòrsou a bira kampion na Willemsport. Manera nos a bisa den edishon anterior, nos tin vários proyekto den e kuadro aki, manera entre otro e podcastnan ku nos tin aki. E siman aki ta bai tin transmishon bibu dirèkt for di Frank Curiel Ballpark. Despues ta sigui ku Serie del Caribe, despues ta Willemsport. Ke bini un kaminda largu ku nos a kuminsá ku henter e proyekto aki. Bo sirbidor Jeffrey Martina t'ei awe huntu ku señor Gino Valerian. Un felis tardi na tur presente. Jeffrey, un felis tardi un bia mas ta great kompartí ku bo e podcast aki. E promé nos haña bo mes por a tuma nota di dje. Hopi kompliment pa e podcast, detayes, informashonnan ku nos a duna di Little League i ta esaki bosan por sigui konfia ku nos ta bai duna bosan ku ta sigui nos riba e plataforma di Extra tantu YouTube tambe e plataforma di Facebook page. Kalke kos bisa otronan, si nan ke sa mas den kuadro loke Jeffrey bisa, selebrashon 20 aña di Little League kampion mundial 2004, bo tin ku sigui e podcast aki, bo tin ku sigui Korant Extra, bo tin ku sigui Facebook di Extra naturalmente, pasobra ta hopi informashon nos ta bai tin te ku ami nos kana yega, pasobra nos ta 99.9% sigur ku nos ta yega Williamsport, anto ku nos ta yega final tambe di Williamsport. Si. Manera bo sa mes bo mira, Gino danki. Nos tin un dje grandinan di Little League, esun e outoridat mas altu di Little League ku ta Ernie Floran. Nos ta papia awe ku Ernie Floran, seguidamente e manager di e ekipo di Liga Willemstad ku tambe ta partisipá den playoff Little League. Despues nos tin Liga Pariba, despues nos tin pa finalisá nos tin Liga Pabou. Nos sali mesora akinan unda nos a bisa ku Ernie Floran. Ernie Floran ta e District Administrator pa loke ta trata e teritorio di Kòrsou di Little League. Ernie Floran, bon tardi. Jeffrey, bon tardi i tambe bon tardi Chino i tambe tur esnan ku ta tende i skucha i mira. Ernie Floran, District Administrator, splika nos eigenlijk e trabou di e DA ku ta e District Administrator. Bon, e District Administrator pa bisa simpel, bo ta haña ku kada distrikto, den e kaso aki bo ta haña ku un distrikto ta un kandidat di liga ku ta forma den kaso di un distrikto. Bo tin na Kòrsou dor ku nos tin sinku liga so, e tempu ya bo ta haña ku Sint Maarten tabata kai i Boneiru, resientemente Boneiru un par di aña ku tin ku no ta bou di Kòrsou mas. I Isariba tabata ta e sobrá di Isariba tabata kai bou di distrito di Kòrsou. Pero bo ta haña delaster añanan aki, ke men delaster sigur dies aña, bo ta haña bo ku Boneiru lòs bai riba su mes, anto nos a keda nos so. Ki ta pasa? E e hefe di distrito, den kaso aki district administrator, ta e persona ku tin kontakto ku Willemsburg. Willemsburg dor ku bo tin tres miyon mucha ku ta partisipá i mas ku 6500 liga, ta imposibel ku bo tin ku ta e e ofisina ei ku ta un ofisina na Merka ku ta nan ta atendé ku tur tur den e kaso aki tur liga òf tur persona di presidente etcetera. Den delaster añanan, sigur delaster aña, aña pasá bin ariba, despues di covid sigur, Willemspoort ta duna mas outoridat na district administratornan. Por ehèmpel, ántes bo ta haña, si bo ke pidi waiver, bo ta tin ku mand'é Willemspoort. Ke men kita un waiver, ta un eksepshon ku bo ta hasi, ta un petishon riba un riba kualke laga bisa un mucha ku tunga den un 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 área ku ta bin biba otro kaminda p'e hunga, bo ta haña ku ántes ya e un un petishon siendo riba Willemspoort. Pero awor ke district administrator por tuma e desishon i dikon? Paso bo ta haña ku nan a kita hopi trahadó fi trabou despues covid, anto e nan ta hendenan ku ta gana hopi plaka, ke menos nan wena sport. Nos si ta hasié boluntario pero e nan ta hendenan ku ta gana hopi sèn, anto nan bisa bo ta kere un hende ku ta bon pagá asina e tin bes sinta tende riba un papel pa un mucha bionga di otro bario of tanto. Na Kòrsou so tin, ora bon so a pidi bo a bisa hoy 3 miyon rònt mundu. Asina bo tin mas outoridat ke men un kandidat di outoridat mas ku a kita for di ku nan a kita for di e of kita den sentido di laga e distriktonan mes atendé. Bo tin mei mei di nos tin e direktor regional ke men latinoamerikano ku hopi hende tin nòmber Carlos Pagan pero un ta Carlos Pagan ta e direktor regional di kosa. Anto e direktor regional hopi bia nos ta manda tur nos informashonnan via direktor regional. Anke kuan bon kontakto nos tin ku Willemspoort. Tòg nos ta keda respetá e e kaminda. Pasobra tin un herarkia den Little League. Ke nos tin ku respetá e herarkia. Ke men no solamente nos aki, pero henter organisashon tin un organisashon di herarkia. Merikano tin prosedura masha pisá mes mará na nan. Ke men nos sa ku merikano ta policy and procedure. Ke men regla i prosedura. Ke men tur kos ta kai bèk riba policy, ke men reglanan, despues prosedura. Enton bo faya ku prosedura, Bo ta wòrdu hopi mal, ke mi den kaso nan hopi malu den kaso nan. Ora mi kier a kòrta bo, pero dor ku bo a menshoná awor Latinoamerika, señor Pagan, pregunta ta, nos no tunga letterlijk por ehèmpel Latinoamerika mas? No. Karibe, signifiká ku informashon di Karibe tambe mester bai via señor Pagan òf nan por bai Williamstorg dirèkt? E ta asina ku e region, ta region Latinoamerikano i Karibe, No, nos ta bisa region latinoamericano, pero Caribe ta parti di dje. Un tempo nan kere traha un bandera bisa oke no, pasobra Caribe no ta parti di Latinoamerica, pero e e region, pasobra nos ta parti den seis region pafó di Merca, bo tin e seis regionnan, anto bo tin e regionnan mericano ku ta ocho region awor aki. Si. I men tur loke bo ta splika ei, i men e trabou di administrador di districto, district administrator ta hopi intensivo. Sí, e ta e ta hopi intensivo. Ke men No baka riba ku penshon awor. Sí, Sa bo traha mas duro dia bo. Sí, hopi hopi no sa kuantu ora nos tin den Little League en general, paso banda di e trabou di administrador di distrikto nos tin mas tarea den Little League. Anto esei e ta tuma basta tempu bèrdat di di bo. Ke men mi ta bolbe ripití, nos ta hasié boluntario, nos ta hasié paso nos tin nos sa ku nos tin ku duna bèk na komunidat. Mi ta kòrda ora ku mi ta tin un kandidat di aña ta traha, Anto kosnan ku ku a mira pasa, kos ku a mira pasa durante trabou, mi ta bisa, no, mi ta ku nos, en bes di mi kore den boto, kairu ku amigo, etcetera, ta bon pa duna un man na e Sí, hobennan. bo ta kombiná e dalmen di drinks i ora i ke trabou boluntario. No, ke men, Mester por. pa kolmo nunka mi dal un bete. Pero, no, di mi bita. Nunka bo ni purba? No, di mi purba. No, bo Ke men, suerte bo e, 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 eigenlijk nos mi ta ku tin mas hende ku mester mester por yuda den e hobennan. Nos a papia ofer Ora i anto kaminda nos a puntra Ernie fi ki tempu fi aña el a kuminsá komo district administrator. Ti keda bon bo bo duna esnan ku ta skucha nos sigui nos tambe eksperensia ku bo tin ku e funshon aki kaba fi ki aña. So promé ke esei tambe bo ta ta bo ta tin un funshon ku tin un link ku e district administrator di e tempu. Sí, korekto. So ora ku mi a bai komo presidente di liga, so mi ta ta presidente di liga pariba, ora ku mi a bai komo presidente di liga ma e dia dje tempu e bisa mi Bo no por, ke bo bai, el a bisa mi, no, bo tin un sigui yuda. Dikon? Pasobra durante di e reunionnan, si bo bai mi ta ta trahando ku tiro. Sin yo no pidi ni nada, anto si bo bai mi tin e bon kontakto ku e dia dje tempu ei sin yo nada den kabes, ke nada ku ente, nunka mi pensa bira district mi si nada, ku ei no ta algu bo a bai pensa riba dje me. Pero ora ku mi a na 2009 e district mi si a pidi mi pa mi keda banda dje, Anto yud'é komo assistant. Pasobra e district administrator mi tambe, ke mi tin un kandidat di assistant. Bo tin bo tin un assistant ku dirèkt ku bou di bo, bo tin e otro assistantnan kada un riba un área. Ami tin seis assistant. Hopi hende no sa, pero mi tin seis assistant, anto nan ta haciendo un bon trabou tambe. Mi tin un zuiver pa e parti administrativo so tambe. Ke men hopi por ehèmpel ora ku bo ta den e parti dokumento etcetera, Bo mester wende ku pasa na e parti ei, pasobra si mi so tambe asi, bo tin e parti por ehempel dje ta di ku e parti control etcetera di documento i tambe bo ta bai afó etcetera ke men ta masha hopi documento mes tin anto bo tin tur e partisipashon ora ku nos ta tin e kandidat di liganan ku tres liga anto ku kandidat di ekiponan kada un mester a manda nan informashon aden e control mester bai via di un kanal anto esei bo tin un administrador ku ta hasi huntu ku mi Na modo ku e kosnan por kanda. Si bo tin na tereno, si bo san por a mira e luna aki mi meta den verkoud bisa ku mi por ta tei, pero ku a sigui normal. Pasobra e e e e. No mira bo dos bia si ku bo gri mes ba Si, si, bo skondí den outo. Pero pasobra bo tin baki tosa pa hacer. No. E pero e kosnan dikon e kon a kana pasobra dikon pasobra e asesnan tur a tuma over i trek e trabou. Mi tin seis asesnan ku ta hasiendo un bon trabou, anto banda esei mi tin E foundation tambe ku ta hasi e partinan di pa tur e subsidionan ku ta drenta di di gobièrnu i RBC Royal Bank i tambe e esunnan ku tin di Ken Aliansa etcetera eseinan tambe tin un grupo di hende ku ta atendé ku e. Koordinador e totalidat di letra. Promé ku nos bai pa playoff ku ta start djarason aki, resientemente bai un promoshon. òf un posishon òf puesto den Little League International di Williamsport. Sí. Splika algu di esei. Sí, ke promé ke esei mi ta den advisory board. Advisory board esun ku ta duna konseho na e Little League International. Pasobra bo tin, nan mi splika kòrtiku, Little League International tin ofisina na Williamsport. Ke meni nan bo ta haña ku tin e tur hende ku ta traha na nan mi a mene e Headquarters. E si headquarter e ambtenaarnan bo di bisa. E ta ambtenaar pero e ambtenaarnan di nan e trahadónan. Einan bo tin Banda di nan bo tin un grupo di hende ke men ku ta duna advis, ke men konseho. Mi ta den e hunta di konseho ya pa sinku aña, ke men normal bo tin ku sta kuater aña den dje, pero nan a duna mi un èkstra aña, ke men maya sinku aña den e hunta di konseho. Anto bo ku mi ta kla ku e hunta di konseho, mi a drenta den e e bestuur máksimo. Esei ta nifiká ku e bestuur máksimo ta esun ku ta duna e direkshon na e Little League en general. Ke men direkshon den sentido na hasta e trahadónan. Aku aki por ehèmpel ta bai bo tin e presidente, ta bin un presidente nobo di Little League, anto nos ke ku ta den e hunta di konse òf sòri konseho no pero e bestuur tin ku bai tuma desishon ken ta bira e próksimo presidente di Little League. Presidente Little League. En general, di mundial, si. Pasobra ta bai ku penshun fin di aña aki, anto na novèmber, Dios ke, tin ku. In kua pais e ta? Esei ta amerikano. Meskos ku advisory board ta mi so ta pafó di Merka den dje. No tin niun, bo tin nos ta diesun, dies merikano ta ku ami ku ta pafó di Merka. Anto pero esun di esun di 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 komo ta bisa e bestuur mes, e nan si bo tin wende di Hapon. Bo tin un hende di Europa, Asia. Ah, ok. Bo tin un Cada hende un área. Sí, bo tin Ok, cada área Latinoamérica. ku es otro un área na americano den dje. Sí. No, pabien ke ke promoshon, di kere ta mas exposure pa Kòrsou, sigur ku si. Sí. Nos por spera muchu mas kos pa Little League Kòrsou. Jeffrey a menshoná awor ya. Nos a hasi un par kaba. Ke men sin sin einan, si bo mira ta nos a mira lus na Poseis. Sí. E lusnan ei ta 50% Little League ta paga nan riba nos petishon. E petishon original tabata ta ku nos a pidi pa dor ku a bin un parke di Little League, nos a pidi pa yuli ku Dios ke nos ponga den un parke kaminda ku bo tin lus di di Little League mes. Esei ta na kaminda? Esei Poseis ta bañ'e. E lusnan? Si. Kon esei a bai bo tin Willemsport huntu ku e kompania ku ta instalá lus na terenonan Ta duna 50%. Nan ta paga 50%, anto akinan bo ta haña Minister President huntu ku RDK a kubri e sobrá 50%. Originalmente tabata ta pa e Little League Ballpark, pero ya e ta bira e aña aki e ta bin kla. Esei ta bai bini si. E Little League Ballpark ta bini despues si. Ke men e bo ta haña rei pa seis aña lus den, pero nos ta wòrdu ke men e ta na Kòrsou. Ke men si. Anto bo ta haña durante e temporada ei ta bin un grupo tambe di merikano ku ta bin filma. Pa pasa propaganda riba esei, anto pa hacié. Esei tambe ta un cobertura basta grandi. Jammer ta cu nos ta tin un grupo tambe cu mester a bini na boek robes, na boek pa juni. Pasobra e e te cu siman pasa, mi mes no ripar'é, tabata para cu e torneo ta diesinco pa binti juni. Anto e na boek robes. Pero e e team aki cu a bin, esei ta prensa skibi. Anto ku ku nan ta skibi pa rònt mundu ke mes hende no por yega pero ya e ta bin basta prensa si durante di e weganan. Pero extra te, extra ta riba tur e plataformanan ke mini. Pero e dia lusnan ta kla, pasobra resientemente wikènt pasá mi tabata ariba, wega di hende grandi sinkuenta, bou dje lus ei. Hopi hende mala kabes. Sí, no te sí, no sigur. Nan a kuminsá pensa ku kon. Nan a puntra mi. No, no te yega, no te yega. Eden ta bai tin. Sí. Kampionato di Karibe, sigur sigur pa seis. Sigur, sigur, sigur sigur i e lus lo ta ei. Awe meinta mes nos ta tin kome. Un luna promé ke, lo bisa, pa dieskuater di yüni nan aki. Nan ta yega, laga nos bisa pa fin di yüni e lus nan ta ei. Ke men keda keda sorpresa, ke men na momento ke koi sende mi ta kere Henter e bario ta ilumina, ke mester e banda ilumina. Jeff, nos tin nos nos minuut, nos nos papiando hopi afirmacion nos haña sa di Sí, nos tin gana playoff. Naturalmente mester papia di playoff sí. Sí, playoff, playoff ta kuminsá dja Esei tambe ta parti di playoff sí. Ke me of playoff e ta parti di e Caribe. Sí, ta kai, sí ta Caribe di dieskuater pa dieskuater pa bintiun di yüli sigur. E playoff ta start djarason aki na Frank Curiel Ballpark kaminda e Tres liganan lo kompetí den un sistema di dòbel eliminashon. Nos ta djarason ku Willemstad kontra pariba i despues e pèrdèdor ta kontra pabou, òf e ganador. E ganadó, ganadó. E ganadó ta konta pa bo. Sí, e ta e double elimination asina ke men e ta masha simpel, ke men si bo mester sòru pa gana, si bo pèrdè dos wega bo ta afó, ke men tur den tur sentido, ke men si un a pèrdè dos wega ta afó, esun ku na final ku gana su dos weganan. Esun ku sigui invicto tin chance di keda invicto sin pèrdè niun wega. Sin pèrdè niun wega. Anto no tin wega djadumingu. No tin wega djadumingu, korekto. Anto dado momento si tur dos selekshon, nos kohe un ehèmpel Willemstad ku Pariba, un ehèmpel. Un ehèmpel. Mi a usa A kontra B, si? Si, A, B? o si, mi si, A kontra B. Anto na momento ku tur dos tin yega na un pèrdí, anto ora ta bai djadumingu, si no e por kaba djasabra. Si, e por keda djasabra. Si, un di nan keda invicto. Con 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 ama DA e team ta prepara? Pasobra con cu bay bin bo tin minor, bo tin junior, bo tin senior, bo tin intermediate, pero tur esa cu ta Little League ta esun cu tin mas atencion riba dje, pasobra ta esun cu ta bay Williamsport naturalmente. Pa loke ta Frank Curiel Ballpark, con e ta prepara a loke hendenan cu bin pa wega, parkeerplaats. Si, ke men e Frank Curiel, ke bo ta ku su staff ta hasiendo masha bon trabou. Pasobra nan tin e nan ta yuda. Ke men bo ta nan di bario tur ta sali yuda e bandanan. Ta un kos inkribel. E parkeerplaatsnan bo ta ku e den area ei ke tur hende ku ta biba e banda ta tin ku di nan duna asta nan ku rei kas liber pa hasi esei òf pafó di nan ku rei kas pa parkeer. E parti mes pa e parkeer dilanti di e tereno no ta dje, no, no ta dje grandi ei, pero e tur hende por kana yega si. I Little League, si bo mira na Little League International mes, Willemspoort, ta dje forma ta bai. Ke men ta gewoon parkeer leu, kana bin, si bo tin parkeer un ehèmpel, kaminda tabata kòs yu lès i me kana bin, no ta problema pa Little League. Pero nos no kustumá kuné, nos gusta parkeer kaminda, eigenlijk riba e vèlt mes, riba e vèlt. Kasi riba vèlt. Si, kasi riba e vèlt. Nos pa mesora di Caribe, cua isla a confirma caba cuanto team ta bay tin probablemente y con e skema den cada otro? Si, bo tin Aruba, semper bay ta cla pa bin, Boneiru tambe a confirma, Corsou cu su dos ekiponan, nos a wanta na dos aki, bo tin Jamaica ku a konfirmá ku un kandidat di fanátiko a seka bo den Repúblika Dominikana, US Virgin Island. Ke mester te ainda ta esunnan ku nos tin konfirmá, konfirmá, konfirmá. Mega na shete òf ocho? Sí, sí, shete, sí. Esei trese kuné schedule ta un tiki pèrtá? Shete ku dos di Kòrsou a seka. Sí, ku dos di Kòrsou. Nos tin ainda ku ta Ku a bisa ku nan ta bin tal fecha no mor bisa. Boso lo na seis wega ora in kada team? No, ke men loke ku nos ta bay hasi ta kuater tres. Ke men un pool di kuater un pool di tres. E pool di tres ta hunga dos bia kontra otro i e pool di kuater ta hunga un bia. Ke nos tin sinku sinku pais komo bishitante aki nan seka nos. Si, sinku pais komo bishitante konfirma. Konfirma, ok. Si, ke men ku sa tal fecha nan ta yega tal tantu hende bin kuné etcetera. E nan tambe expectativanan ta alto naturalmente. Si bo mira promoshon ku Little League ta ta exposure ku Little League ta hañando ultimo añanan di nos partisipashon na Williamsport hungando ultimo tres añanan final di mundu ta algo grandi pa pa un isla asina chikitu. Bia pasá nos tabata papia tambe mi no ta kòrda e e e e kantidat ku bo a menshoná ta bon si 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 Ernie por menshoná esaki ora ku e wega final ku nos a kon di Merka ku No momento ku nos a dal ora empate e partido, e kantidat di hende ku nan a bisa ku ta tawa juega. Kevin, bo ta tin na 450 mil a subi mesora riba Facebook. 450 mion? Mil. A subi riba Facebook, no si ta Facebook. Si. Bo tin e e kandidat di persona ku, no, e kandidat di persona, sorry, e kandidat di persona ku a wak e weganan ta kòi sinti live ke mei nan den siman ei. A bin wak, anto bo tin 45 miyon ku a mira e wega, si. 45 miyon hende wak ku Kòrsou tei, e isla ku lo bira pais aki chikitu. Ta un kobertura formal impagabel. Inkribel. E ta mustra bo kon grandi ki kon grandi letterlijk ta, mustra bo kon grandi nos muchanan ta, kon grandi nos coachnan ta, e mayornan ta, pasobra ta tur ei ta pone skouder bo dje totalidat ku bo ta haña e resultado ku ku bo ta hañando naturalmente. Ta inkribel, ta inkribel kuantu exposure. I si bo mira, mi ta kere grado zaina tambe ta bin pa konta kon e akogida ta na Willemsport mes. Pa Kòrsou. Pa Kòrsou, si. Kòrsou ta mas atenshon ku kos ei, bo ta sintié. Nan ke pa nos bin, ke men nan ke pa nos den. Ke bo ta haña tur e organisadónan sigur ke pa Kòrsou te i bo ta hasi un Impakto. Impakto. So tur kos ta kaba, ke men tur e shirt tur kos ta kaba. Korekto, tur e shirt di Kòrsou ta kaba kompará ku otro paisnan ku ta bin. Bo ta haña Hapon nan ke ta para. Wak e Pais show. grandi. No, e shirtnan ta keda para, yo no ta kumpra. Ah, e shirtnan. Pero di nos tur ta bende. Anto nan ta traha hopi bia mas ke mi na dos aña pasá mi na mi ta bini bin dos si ta tantu di mas. Masha masha. Nos tin ku bisa nan tira un kor riba nos ora nan kaba. Si, si. Loke bo ta wak ta si bo bai komo fanátiko òf komo dirigente di Little League, wak bo bo yega kumpra bo flanè pa bo mes, pa bo bisiña, pa bo amigu, pa bo famianan, si no bo tarda un tiki bo no ta haña. Bon, Floran, mi ta kere nos ta den ultimo punto aki na Willemsport, nos a papia kòrtiku esaki riba Willemsport. Anto, ya. I semper nos por bin bek, ke pasobra e programa, e henter proyekto ta largu, ke men di e invitashon ta bai bin mas bien na Ernie sigur pa e ta presente serka nos. Si, ultimo palabra pa nos wrap it up e parti aki. Tin tres manager sinta aki den ansioso pa drenta podcast pa mustra ki ta bai tin. Si, pa nos tene nos mes kabes friu, pasobra mi a ripara ultimo tempo hopi preshon riba muchanan. E si nos mester los e ventila un rato, sa pasobra nos nos wak e ta e ta un kos pa diberti, ke men pa e mucha, ke men nos papia di formashon di hoben etcetera, pero nos a tuma nota ultimo tempo ku e Preshon riba e mucha ta mucha den ta diberti ori. Pasobra por ta e ta mustra manera e ta kontento, bo ta kere anto ku e mucha ta ta kontento di loke e ta hasi, pero e no ta sano p'e. Pasobra un e gritamentu, e e ponementu di e e preshon riba dje ta trese un trauma serka dje. Pasobra e ta kere ku hopi bia nos ta bai riba e kosnan negativo. Apoyá tambe ora un mucha faya un ratu, apoy'é, apoy'é dun'é e motivashon p'e sigui, bo sa. Si tin bia coachnan tambe ta faya. Ke men e coachnan tambe ku faya ke men un ta un ta grandes ligas un ta profesionalnan ta nan tambe por. Claro e hende ta keda. E importante tambe ta e fanaticonan pa nan siña ku ta mucha tur dos banda apoya tur dos banda enton hopi beta e e friccion ku bo ta sinti ta kuminsa bin entre dos bandanan of tres bandanan di kada un team anto nos pone asina nos tin tres division liga anto tambe ta e mayornan tambe mester comprende esey ku bai pa anima no bai pa An kleinere otro. Si, no, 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 e koi ta, e koi ta masha moso, ke me e style di anima i tira puña, etcetera, un kos, no, e koi nos no kere, den Little League nos no ke tipiko nan, nos ke ta wak un famia nos ta, nos tur ta Kòrsou, nos tur ta bringa pa mesun bandera, sigur tin dos ekipo ku ta bay partisipa, minimal dos, ku ta bay partisipa na e torneo di Karibe, anto mi tin motibu pakiko nos bringa otro asina. Hopi bon. Mi ta kere nos yega na final di e parti aki ku Floran. Ernie Sí, Floran, masha danki. Danki. Nos lo topa djarason, djaweves, djabièrnè, djasabra i probablemente djadumingu. Tabata un plaser i un bia mas na nomber di Extra Productions Podcast Extra Inning, hopi danki i hopi éksito. Sigui ku e bon trabou ku bo ta hasiendo. Sigur, sigur. Danki di nos banda. Sí. Tur kos bon. Danki. Are you ready to stop justifying the heavy cost of owning your own data center and IT infrastructure? Introducing Colocation Plus by BlueNap Americas. Colocation Plus is a cost effective solution for more data storage, more security, and more flexibility. The best thing about Colocation Plus is that it offers you the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Now you can finally focus on growing your business. Visit BlueNapAmericas.com. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis unu tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Losing critical data to a cyber attack is a disaster for any business. Consider Backup as a Service by BlueNap Americas. It is a cloud-based solution that allows you to scale data storage capacity with virtually no limits and paying only what you need. Secure your data with the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Signing up for Backup as a Service means that your data is always available when you need it most. Visit bluenapamericas.com. Sí, nos ta bek den e podcast, nos ta bek den e podcast di awe, di dos podcast ku nos tin den kuadro di e proyekto ku nos tin pa loke ta trata binti aña kampion selekshon di Kòrsou di Little League. Nos ta bai tin podcast, nos tin artíkulonan den korant, nos ta bai tin transmishon ku ta start djarason aki, nos ta tei pa Kampeonato di Karibe ku lo tuma lugá di dieskuater pa binti un di yüli i nos ta rumbo pa Willemsport tambe. Nos tin huntu ku nos manager di ekipo di Liga Willemstad, Osan kòrda na 2019 Liga Willemstad tabata subkampeon di Karibe di Little League. Overman, ora bo tende kos ei, ku ta un tempu ku Willemstad tabata number dos di Karibe, bo ta pensa den direkshon atrobe. Sigur sigur e aña aki nos ta bai p'e atrobe, mi ta spera ku e lo bira un logro pa nos atrobe ku Willemstad lo bolbe sali den spotlight. Sí, y Liga Willemstad ultimo añanan no conoci pa su parti fuerte, pero esnan cu ta sigui Little League djacerca a mira un campanazo den Minor League, caminda cu por poco e ekipo di Willemstad a bay e fecha final. Corecto. Nos coleganan ta haci un bon trabou y nos ta nos ta purbando di haci e mesun cos of mas miho posibel pa nos tambe por logra pasa di e siguiente di e siguiente turno. Sí, nos a bai mesora, caba di laga bo den mai Gino, e parti fuerte, e parti fuerte di Liga Willemstad, kita e parti fuerte, e picheo, e bateo, e corrimento di base, e poder. Bon ya, ami como manager mi ta tei basta tempo caba cu e muchanan, mi ami di mi parti mi ta haña tur ta bon, nan ta haci nan best den cada pida. Kada kos ku bo a siña nan, nan ta keda kòrd'é, nan ta bolbe hasié. Pero e parti mas fuerte ku ami ta haña, mi picheo i mi bateo, plus mi fildeo. Tremendo kompleto. Kompleto. Stanley Miner of m'a tende aki aya mas mihó ku Miner mes por bisa ku ke ta bai tin un kampanaso kuminsando for djarason aki. Korekto, korekto. No, nos a nos a presencia algun algun training di nan tambe. Nos mira nan mucha train ku hopi entusiasmo. Nos a mira e manager tambe ta train ku hopi entusiasmo. Bon nos bisa tambe ku ya tur kuerpo tekniko tin nan manager nan tin dos dos teknik nos tin dos coach ta yuda nan ku ta Glenn Frita Hansen ta uno anto Terrence Laufer ta e otro dos teknikonan ku ta yuda nan na vèlt. Nos a mira en bèrdat ku bosan tin sigur manera un selekshon ta supose tin un sinku seis hungadó ku bo ta stens riba dje, foral e parti picheo, e parti di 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 defensa i sigur e parti di ofensiva, esun di batimentu bo bo mester tin hende ku por bati den clutch pa bo. Mi ku Jeffrey yo biba nos ta papia anto ya e parti importante di di beisbòl, sòftbòl kon bo ke mira e bala ei ta e parti di picheo, picheo ta domina bon bateo semper, nos ta un lista Di bosan di bosan pitchernan ku ku bosan bisa bosan top sinkunan ku lo tin ku bai yuda bosan den kaso aki. Sa si bo ta kòrda nan for for di kabes ku bo menshoná nan òf mi menshoná nan pa bo ta konta mi tiki di nan por ta dura un tiki mas fásil. Lista ku maya ta papia di Cleidison Martina. Ki bo por konta nos di Cleidison Martina? Bon, Cleidison ta un gai ku ta un bon pitcher. Ma kaminda bo ke bo bis'é e bala bo tin ku tir'é i nan ta tir'é pa bo. El a yuda nos hopi den campeonato con normal y nos a sali victorioso hopi be cu Nery Bomonticulo. A veces e ta un di mi mihor pitchernan cu lo mi cu tey pa saca cara pa nos y tambe lo yuda nos cu e bon bateo cu e contrincante tin. Arjayden Martina, tambe ta otro djesnan cu ta pone riba bo lista como. Martina, bo saca. Si, si, ta famia, famia Jeffrey. Correcto, correcto. Bon, ya. Ki posicion mas e tuma? E RJ de Martina, centerfield, outfield, kamin e ta un dje hendenan ku ta hopi entusiasmo ponga tur kaminda ku bo pone. Cleidison ta un pitcher i. Pitcher, tercera, short, catcher, tur kaminda e tambe ta un chunchanan tur kaminda. Orangelo Zimmerman. Mi shortstop estelar hom. E ta hunga bala, e ta tira bon, e tambe ta un dje pichinan ku bo no por duda den dje. Bo ta bin, bo ta pone riba un tigulo, e ta tira, bo pone den short, e ta hung'é. E ta un dje utility playernan ku ku Willemstad lo tin. Hopi bon. Juan Baca. Juan. Bon. Ora e duru, pero e ta hunga e bala. Caminda bo pone catcher, center, left, caminda bo pone e ta haci su trabou. E tambe ta un dje pitchernan. Correcto. Naturalmente to nos señor e top sinku ta Riviangelo Girigori. E ta e ta un dje outfieldnan cu tambe ta yuda nos hopi bon di outfield. Tambe ta pitcha bon, bon velocidad. E ta haci su trabou. Sa tin pitchers lengo den e staff aki cu bo kier menciona? Bon. So bo mira bo san ku dos un o dos lengu bon. Tantu e primera base ta un bon gadó, defensivamente bon, bati e bala bon. E centerfield no papia mes, tambe ta un bachadó slengu ku bo mira ku ta filia hopi fásil, bon brasa i bati bon. Bo san ta us'é komo pitcher tambe? No, tòg. E tin mas pa defensa. Si. Nan nan mi ta preferá nan wante den riba e vèlt. Un team basta solido di loke m'a mira, Jeffrey. Sí, No, sí, tin sí. sorpresa sí. Importante ta tambe cuanto ekipo como esnan a competi durante e campeonato regular pa asina e hobennan por haña mas experiencia, mas wega. Nos honga den Liga Pabou. Ok. Hopi di nos muchanan ta di nos team mes, Sint Jacobs. Correcto. Mi tin dos, tres mucha cu nos a haña di Liga Willemstad, pero nan honga den otro liga. Eseinan nos ta tene mas bista riba nan paso nos komo coach no konosé nan, nos na nos no sa ta ke nan ta ni nos no sa kon nan ta hunga. So nan no a bin den e liga ku nos tabata hunga kuné. Nos ta buska moda di pone un tiki mas konsentrashon riba nan pa nos wak kon nan ta funshoná riba vèlt. Informashon ku mi tin tambe ta indiká ku ta bai tin kresementu formal tambe den Liga Willemstad pa loke ta trata 2025 sigur, tantu riba nivel minor komo letter i di mes e junior ku i próksimamente tambe senior lo bai krese i Liga Willemstad lo bira e kosere ke tabata na añanan 2009. Sí, nos ta bringando pa nos futbol eigenlijk, nos ta bringando pa nos lanta bin kompleto ariba. Futbol te junior, senior. Basta nos haña mas ayudo den esei. Mi no bia mas fanaticonan por spera un little a la minor di Liga Willemstad. Te mira cu ta buta pone bataya, pone e dos otro liganan na careda. Si, y Como sa mesa baña bo san prepara? Cuanto be pa siman bo san ta train? Mi ta ke miri bo sa mira bo bo por a mira otro teamnan di accion naturalmente. Mi sa cu tiene ta bay sluip training tambe tin be mi sa den un san caso bo sa tambe por ta a pasa banda di pariba cu pabou nai sluip nan. Y tin cos cu mi ta bisa ta ta Tin kos bon nos ta bisa kos bon ta kos di di imitá mi ki mi nos a mira kon letterlijk no e ultimo añanan ama bo sa studia weganan kon bo sa sinti manera nan a manehá ku ta kosnan ku bo sa por kopia usa. Sí, nos tabata tur wega presente, di senior, junior, intermedia, tur wega nos ta ei pa nos tambe por siña algu, so nunka no ta malu pa bo siña algu. Korekto. Bo hende nos ta nos keda siña tur dia. I nos trainingnan kuantu be nos ta train pa siman? Sinku be pa siman. Bon. Sinku be pa siman. Awoki tambe e no lo bai kambia pa e weganan di selekshon, e lo kambia si, pero hopi menos preshon, mas tantu mental training. Esei nos ta buska modo di hasi awoki pa e muchanan tambe ta prepará den e mentalidat di wega. Pa no tin hasimentu di wega pa ban serio pa hunga bala. Nos no papia di bo mes. Nos bai riba bo mes un rato. Kevin Overman, ex hugadó, kuantu tempu bo tin den maneho di Little League, Minor League? Bon, ken ta Kevin Overman? Mi ta mucha hòmber di diesnuebe aña. Wow, hopi yòn. Mi a hunga bala dies aña. Pa colmo mi a hunga den e team aki mes, Sint Jacobs, un plus suficiente. Mi a wòrdu di scout, mi a haña papel pa mi bai afó, ku dies aña mi no a bai. E ta hasi mi doló te te awoki. Pero mi ta kontento ku. Terry por aserká mi pa nos por lanta un team huntu ban bringa pa e Liga Willemstad bek. Pero komo coach kuantu tempu tin? Komo coach mi promé aña. Bo promé aña? Korekto. Oh, anto bo bira manager kaba. Ta un kos hopi serio. Korekto. E ta un pashon e ta. E ta un pashon pa mucha, pashon pa e wega. Ya. Bo ta gusta e wega? Hopi. Esei ta importante. Mi mira hopi actief ke muchanan berdad. Bo a formula caba un strategia con lo bo approach? Bo a bisa nos detayadamente pasobra sa nan ta sinta aki den nan ta tende bo pero djis nos ke sa si bo a pensa si con lo bo hunga kontra di pabou of kon lo bo kontra di pariba paso tambe ta un strategia no kon hecho ken bo ta topa prome ken bo ta topa di dos kon lo bo ataka e serie. Bon ya e strategia t'ei pero kon mi ta bai hasi esi. No ta divulga. Si si bo bisa no bo san ta daña mi sous no si bo bisa no. Loke ami por ami si por bisa ta ku mi a wak Biggie Minor di Liga Willemstad. Anto e dirigentenan di Liga Willemstad ku tabata presente a splika mi ku Little ta mas fuerte ainda, so Minor tabata fuerte, anto akinan mi ke hasi un apelashon na e fanatikonan pa bin wak wega, fanatikonan tin un tendensia di ai ora ta Willemstad, no ta bini na gran kantidat manera ora ta pa bou i pariba, bin wak wega pasobra bo sa ta pèrdè. E ultimo wega di Minor do or die pa tanto pariba como Willemstad. Willemstad tabata carga carga. Sí, emocion. Sí, sí. Na Frank Curiel Ballpark, un wega cu tabata empata y e siguiente dia tambe mester a sigui. Si e wega no a bay e siguiente dia, lo tabata historia ora esnan. Correctamente. Segun pitchernan cu por usa, etcetera, etcetera. Correctamente. E wega tabata un bon wega. Jammer ku m'a perde e promé parti di dje, pero e di dos parti si m'a wak e no ta malu. Willemstad ta duna bataya i ami no pasobra mi ta manager di Little pero mi Little ta mas hende ku Minor si. Loke tambe hoy bo a menshoná Jeffrey di e e kon Minor a a a perform. Un kos tambe a ripará ta asta na minor bo por a mira tambe tiki na intermediate ku Willemstad su fanátikonan tambe a kuminsá bira mas hopi. Esei tambe ta un pluspunt pa muchanan si mayornan, bisiña, prima, famia por yega vèlt i apoyá nan. Korekto, korekto. Esei ta nos deseo komo coach di Little. Nos ta primi tur be pa e mayornan por yega vèlt pa asina enkurashá e yu tambe. Pa e yu no tin sinti e su so. Kontra di hopi hende. Sí, ultimo wega di minor e fanatiko di pariba, di pabou, of di Willemstad tabata sinta parti tersera. Korekto, korekto. Sí, despues wega nan a keda diskutí estrategianan, kiko bai bon, kiko por a bai mas mihó. En todo kaso, ta spera un Willemstad kandela kandela, kuminsando fo'i djarason seis or. Korektamente. Bo ta haci un apelacion, amo haci un apelacion di mi, bo ta haci un apelacion Bon. fanaticonan pa yega. Bon, mi sa bo mester haci ni apelacion. No, ami ta laga e Sa acto mira nan mi bina bo papia. haci, nan ta nan ta ei trobe. Sí, sí. Ami ta pidi pa tur mayor t'ei, como di minor y tur esnan cu ta t'ei presente, por yega veld, wak kico nos muchanan por y kico nos muchanan ta bay haci e Djarason aki. Djarason prome wega kontra di Pariba. Line up ta den kabes kabes. Korekto. I diestres mucha bosan tin riba lista. Si mi kominsa bai ku Diestres, diesdos. Ke bosan, ok. Ta continuous batting atrás, bo bai ku diestres, diestres bo tin ku usa, diesdos, diesdos bo tin ku bo tin ku usa. Ke line up praktikamente pitcher abridó, catcher mi sa kaba ta ken ta catcher di bosan, tambe un tremendo catcher. Ke mende kosta di settle pa Pa djarason awor. Enfrentá Pariba, djis ki rato bo ta tende e manager di Pariba tambe. Loko t'ei, Jeremy Lucas, bo ta tende tambe. Se tambe a skuchá bo i bo a mira si un par anotashon den su telefòn. No, e ta maha, e ta maha, e ta maha. Bon, tur kos ta graba, pero ainda tin par di kos chiki chiki ku nos komo coach ta palabrando pa wak kon nos lo bai Ataká e wega di djarason aki kontra Pariba. Bon Kevin, mi sa si Jeffrey tin mas mas pregunta pa mi. Mi a gosta bo komo presenta bo mes, a gosta bo komo ta presenta bo ekipo tambe naturalmente. Bo ta mustra hopi sigur di bo muchanan. Bo ta sigur, mustra hopi sigur di loke bo sa entrená p'e, e mishon ku bosan tin. Esei naturalmente ta hasi wega nan muchu mas interesante, pasobra ta esei e fanátikonan neutral ke mira. Fanátiko neutral ke mira bon beisbòl, nan ke mira bon bala, nan ke bira bon maneho. Bo por skucha DJ awe tambe bisa loke si e ke pa ta mama un tiki riba preshon riba e muchanan, pa e muchanan ponga bala mas trankil. I mi ta kere ta bon pa kada un dirigente tambe papia ku e fanátikonan tambe pa nan animá. Animá e banda ke ta animá e otro banda tambe, pero no kritiká e banda kontrali, no kleinera e muchanan otro banda, pero bin stadion pa animá. Sí, korekto. Nos tambe ta pidi mesun kos. Nos ta bisa kon komo parti di coachnan, yu mucha no tin preshon. Si e muchanan ta mende nos famia, nos ta uno. Nos no ta gewoon un simpel coach of simpel un hende grandi ku ta traina beisbòl. Nos ta un famia ku nan por abri papia abrí ku nos i nos tambe ta papia abrí ku nan gewoon manera e kosnan ta. Sí, by the way, un complimento un bia mas. Nos tin tambe Laufers ta aki den pa e manera ku e fanaticada di Willemstad a bini ta bin tereno bisti nechi bisti na gran kantidat, sigur sigur na gran kantidat. Mi tin potret ku por ilustrá ke men sigui asina pa Willemstad por krese i bira un ekipo finalista no di e playoff di Kòrsou so, pero playoff di Karibe, manera tabata e kaso na aña 2009 ku Peña Matos, ku Dexter Mackay, ta kòrda basta dje nòmbernan ei, Susana, Fabian Susana, ta kòrda e nòmbernan ei, ku a sakudí Kòrsou, sakudí Little League Ballpark e aña ei ku ta 2009. Nos anda riba e kaminda ei. Korektamente. Bon, éxito. Charson, Extra TV, Trempan, bisa tur hende. Caminda nos lo tin cu antesala prome pa nos papia over di e partidonan. Nos ta bay acerca boso tambe cu nos pone e line-up un tiki mas trempan pasobra nos ke presenta un cos. Pues a la ESPN nos ta bay, nos ta make riba esun di mas miyo mas alto. Nos por tin nos antesala, nos por tin e nombernan, nos por tin posicionnan pone for di trempan pa asina esnan cu no por yega stadion di Santa Maria por sigue wega masha trankil cu tur detaye Via di Extra su Facebook page, plataforma tambe di YouTube. A wer, Éxito. bon, bon, danki. Tur kos bon. Sí. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Sí, nos ta siguiendo den e di dos podcast den cuadro di e plannan cu Extra tin, Extra Productions tin riba tur e plataformanan pa loke ta trata Little League, e categoria Little aña 2024. Nos tin hunto cu nos Jeremy Loco Lucas. Nada asun di loco, cabes ta bon bon y ta un che grandinan den maneho riba tur nivel ku el a maneha den pasado, tantu riba nivel di softball komo riba nivel di beisbòl. Ta un mucha hòmber ku tin bastante título riba su nòmber den maneho. Un gran picher tambe ten su tempu. Ora e yega e riba montíkulo i wenda mira bala. Dominio total. Nan ta dale si, pero nan ta dale duru. Weak contact. E ta mihó ku su ruman? Sí, el a laga e fama pa su ruman. E tin e fama, pero e ruman e ta laga su ruman sigui dal bai numa. I e ruman a sigui primi duru, e a disidí di bai dediká na e hóbennan, mas den maneho di hóben den Little League. I ku bosnan Jeremy. Lucas. Jeremy, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Nos t'ei. Loco, Jeffrey a duna un tremendo ilusion na bo, ma unico palabra que ta falta ta e guy super colorido, que mine que mine te ta realmente tin gente futuro ora. Ambiente, mi sa. Positivo ambiente. Manager di Little League, seleccion di Little League pariba, prome aña, bo tin un tarea, bo sa pariba Ta di Willemstad, tin pariba, tin pabou, pero ultimo añanan práktikamente pabou, pabou a dominá. Ke bo tin un tarea basta ferfele komo manager di Little League van pariba ke e título bèk di esun ku ta bai, no Karibe, pasobra ta dos por bai Karibe, pero sigur pa esun ku ta bai Williamsport. Ma kon bo ta mira e posibilidatnan aki ku bo tim ku bo tin, ku e tim di maneho ku bo tin? No, e team di maneho ku nos tin plesa muchanan, nos ta bon prepará. I ya, riba vèlt, ami ta semper mi ta bisa riba vèlt tur kos ta warunga. Nos por papia kuantu ku nos ke, pero ta riba tereno tur kos ta wòrdu hasi. Huntu ku bo bo tin bo tin Rochardo Davalar, Chardo, bo tin tambe Suendy Lint. Suendy Lint tur hende konosé, un tremendo hungadó di beisbòl. Level hopi alto, konosementu di wega naturalmente. Rochardo Davalar e tonga beisbòl, no mesun nivel ku ku Sueli Lenton ge, pero ku eksperensia di maneho, tur hende sa koe tipo su trainer, koe tipo su maneho, e ta e ta un dje coach, managernan basta popular den Little League. Ma ma kon kon huntu boso a sinta pa boso por a plania, boso a traina e eskoho di hungadó etcetera etcetera? Bo, esei ta Vitrin Pan ora nan a anunsiá ken ta e manager, ken ta e coachnan. Nos a sinta pa nos yega na nos ekipo. E no tabata fásil, tin ora ta dole kabes, pero konhunto ku mas hende ku eksperensha nos a yega na e team ku nos ta awor aki. Boso tin tambe algun, meskos mi hasi pregunta tambe na e manager di di Willemstad, mi ta kere bon pa nos hasiendo bo tambe pa nan sa ta kuantu tempu no solamente mayornan muchanan pero boso tambe komo boluntario coachnan tin tempu den den selekshon kite dianan boso ta train pa siman i kuantu tempu boso tin ta preparando? Bon nos ta train nos a kuminsá dia nos a kuminsá nos a kuminsá ku kuater bia pa siman anto despues E ora e dianan ta yega mas serka, kada bia schuif, mester a bolbe kuminsá di nobo i sigui. Nos a kuminsá fi febrüari nos a kuminsá. Trempan? Si, prepará. Si, kua ta boso un parti fuerte? Picheo, bateo, koremen di base, poder? A nos defensa ta e parti fuerte. Bon. Si, nos defensa ta e parti fuerte. Esei nos a bin ta traha hopi riba dje, ke men esei nos ta bai p'e tambe. Defensa ta gana wega. Souiso. Ken Griffey ki bisa defense number one. Siempre riba hopi ña ta bateo, bati, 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 ora bo haña bo ku good pitching, bo por ta ken ku bo ta. Problema. Problema serio. Anto bon picheo ku defensa sera bo ta hopi leu. Sigur. Sombra bo ta un gobo wega chiki, buta preshon riba e team kontrali, hasi kontakto so, bo ta hopi leu. Esei ta sigur. Letterlijk a prueba su mes, baseball a prueba su mes ku defense ku ku picheo. E kombinashon ei ta e kombinashon praktikamente perfekto. Si mi bai bek na 2004, tur be mi ta bisa Vernon Isabella triple tempo e kampion mundial dje muchanan manager. Mi ta splika bo ta tin un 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 luho ku hopi manager mi no mira tine nunka mas den un selekshon ku nan ta tin. Ku ora ku bo usa Pineda djasabra bo ta tin djadumingu dos mener wardá pa bin picha ku ta Profar i Jonathan Schoop. E luho ei no ta tur manager por yena kuné. Komo ta prepará pa esaki? No, souiso Pa picheo. Pa picheo bo tin ku bo picheo den otro. Bo ta wak souiso tin esunnan ku bo misa bo ak den e koi bo mester tin kurason. Si bo tin kurason bo ta dal bai, pero si bo bin maske kon bon piche picher bo ta anto bo no duna resultado mesun leu no sa keda. Pero nos ta traha, nos a traha duro riba e parti picheo. Esei tabata ta nos a stress riba dje pa nos traha duro riba e parti picheo pa nos tin un bon picheo durante di nos presentacion. Bo sa haña ayudo di mas coach ku a bin yuda Sí, nos haña ayudo den parti picheo, nos haña ayudo di Jordan Lucas. Nos a tin ayudo hunto ku Carlton Daal, bo ta tin Roderick Bernardina. Um, bo ta tin Gionelo Jansen tambe a bin yuda nos. Sí. Un, un cuerpo basta pisai Jeff no tin uh, sostené nei. Sí, sí, sí. Mi ta ripará si antes tabata manera un tiki mas tantu kompará ku awor aki. Asta ora wega bo ta haña henter e e coachnan òf e kuerpo tékniko di otro selekshonnan ta hopi hopi serka pa asina yuda e selekshon ku ta gana e momentunan ei pa ta eksitoso. Un punto. Ultimo selekshon di pariba den Little League ku a representá Kòrsou, mi ta di Willemstad, tabata na 2016. E selekshon ei, segun mi dirigí pa Gertruida, a gana den e Kampeonato di Karibe i despues nan a bai Willemstad. 2017, 2018, 2019, 2021 ta tin meni un total di sinku biaha sigui Pabou ta ganando. Ja. Como ta para pa para e racha ei? Aki Pabou tin cu su caya no. Sí no. Ei Willemstad no. Cayente. Palabra mester topi. Pero interesante ta Kòrsou, ora ora kos bida real mes ku pueblo ta involved in den dje den su totalidat, ora bo yega Willemsport ku bo yega den e partinan di di semifinal internashonal, final internashonal. I 2019 Jeffrey a bisa 2022, 2023 pa bou un a tres bia final mundial. No logra gana yun di tres, pero nan a tres bia. Esaki no ta pone mas preshon riba bo san ku si unu pa para e racha riba abou, dos mustra ku bo san si por sali kampion mundial. No, no mester tin preshon. Pasobra wega ta wega e mucha. Wega e mucha, bo a pone preshon riba e mucha, e kos ta kana di otro un angulo. Ta mihó bo keda kalmu, anto laga e muchanan hunga bala. E mucha tin ku yiba binan. That's it. Mas kalma bo keda mas mihó bo por maneh'é tambe. Exactamente. Ami ta e presion ta enorme, mi ta hopi cerca di e Little League hopi aña. Sí. Un stadion Frank Curiel Ballpark ku e publico hopi cerca. Presion grandi pa e muchanan haci e trabou, weganan empata, weganan di tie break pa muchanan minor. No ta wega, mi ke p'e e coachnan, mayornan i tur esnan envolví pa apoyá e muchanan ei. Resientemente mi tabata den un transmishon, mi a splika ku esnan ku ta ku ta kere ku nan sa mihó, na hoop nos a bira nan, hoop ku ta un bala moli pone bala, momento ku tur e bo koleganan t'ei, ta wak bo den un final wega empatá. Corazon ta bira chikito ora. Pa nan por cuminsa comprende e muchanan, e cos cu e muchanan ta haña nan aden riba tereno y no sali critica bisa no e mucha ta haña wega. Ta un presion enorme. Tin ora bala ta dal bons straño cu abo como hungador no a verwacht ke mendi anto esnan cu Por ta no conoce wega djacerca ta bisa cu no, e no ta haña wega. Ser positivo. Ta muchanan ta. Den e caso aki ta trata di muchanan di diesun y diesdos aña. Hopi bia cu un futuro briyante nan dilanti cu tur cu nan cu ta bin despues, nos por sconde p'e cosnan. Depende cu scoutnan ta riba nan fecha e edad ey y hopi presion riba muchanan. Laga e muchanan trankil por favor. Si, sowieso semper mi ta bisa e mayornan no pone presion. Sali cas, hunga bala alegre, anto Stop di worry ku e mucha mester hasi e trabou. Esaki ta un team e ta. E ta algu ku ta individual e ta. Un team e ta si awe e yu no hasi e lokual pa pone team gana, por ta mañana nos ke òf sin bo kere e ta hasi e lokual ku pa e team pone team gana. Keda kalmu, no pone presion riba e. Bin pa animá positivamente. Exactamente. Nos ta papia tocante picheo, bon pa nos sa para keto. Nos ke bisa, nos a pidi cada manager menciona nan top sinku pitcher, no top sinku hungadó, top sinku pitcher, si ta pa e mayornan comprende, muchanan tambe comprende. Nos no pidi yu manager menciona ken ta boso sinku miyon hungadó, no, no, pitcher. Nos ke sa pitcher paso Nos a papia ta defensa ku picheo ta anto dominé wega pa bo. Di bo loko m'a haña algun nòmber di bo top sinku meskos ku Willemstad. Mi ke wak riba nan un pon pa duna un tiki ki posishon tambe nan ta hunga. Archen Silva. Archen Silva, esaki ta un hungadó ku m'a bin wak a mira djaserka. E ta bon pitcher. E ta tin bon control cu men. E ta bon pa e ta den e top pitchernan. Nos tin Max Trappenberg. Max Trappenberg, un un nobo. Sí. Mi no por sa di dje, pero mir'é den e weganan. E tuma mas posishon? E tuma mas posishon, pero awor ke nos ta gewoon mantené na pitcher. Focus riba pitcher. Nos tin Damian Davelaar. Si, Damian Davelaar, eigenlijk un si bo hopi hende sa di dje fe aña pasá el a partisipá den selekshon di pariba, ke men no mester tin hopi palabra bani dje pa picheo. E ta e ta hunga e ta hunga tur otro posishon tambe, ke men e no tin un posishon spesifiko. Damian ta yu di e coach E yu di Chardo. Bo tin Denson Santiago, esei ta no no Denson Santiago Ta di Montaña Sí, Bou. korekto sí. Sí, tambe No tin mi brua e ku modelo, pero Ah, Denson no, no ta Denson modelo. Santiago. Tambe un den un un bon hungadó, un homber ku kurason, ke men e ta bon. Kurpa chikí manera Zaino, pero kurason grandi. Kurason grandi. Sí. Mi sa ku ta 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 famia Zaino ta. Bo tin ultimo ku bo pone riba lista ku bo ta usa tambe komo pitcher, ta Zair Franken, ta yu di nos amigu Franken Jeffrey. Sí, sí. Sí. Tambe bon pitcher, bon velocidad, ke men por spera hopi di dje. E tuma mas posishon tambe den e Sí, selekshon. primera base. Sí, ta kai den tur selekshon tambe. Tin Minor la bai dos bia. Aña pasá tambe ta den Little League. Minor la bai dos bia mi ke sa. Dos bia Minor. Aña pasá tambe ta tei den selekshon. Sí. Di Anuar. Di Anuar Franken. Kuantu kuantu un adobo san tin ku ta dan di dos aña den selekshon di Little League? E aña aki. Si mi no ta era seis. Oh. Seis. Ku ta a partisipá aña pasá ku aña aki a tei trobe den selekshon. Libinia tambe ta un di nan. Si, Libinia tambe. Libinia. Denson ku bo a menshoná, Damian, Damian, Saif, Saif, Franken. Bo tin Modelo. Si, Modelo tambe. Modelo tambe. Mira Modelo aña pasá un shortstop pa selekshon. Si. Aña aki schuif bai Segunda base. segunda base. Si. Ta ta un desishon basta tof tòg pa un manager si bo tin bo shortstop den su promé di Electric shortstop. Si, a Selekshon. bin paso ami tin otro pensamentu, anto ya esei a pone ku el a schuif. Esei ta kombiní generalmente ekipo muchu mas tantu. Loko, bo Mester mester mira. nomber ki Rugerly Josefa, yu Jair Josefa? No. No, no. No, si Shakey ela ke. Si, si, si. Shakey a influencia bebe. Korekto, si. E ta, e ta famia di, di Jair Josefa ku Dalna aki. Si, di Carlton Dalna. Korekto. Un, un, un bon team sigur, sigur si bo ku a base di eksperensia. Nos ta papia hoy di E kuantu bia pa abou bai ultimo bes etcetera. Si nos wak e sifrasnan bon por tene kuenta ku nan. Anto buska pa sa ta kon bin pa abou mas hopi be ku pa riba. So sifras ta papia pa su mes. Pa abou diesun bia na Williamsport kontra pa riba ka bai kuater be Williamsport. Pa abou hunga ocho be international final, pa riba hunga dos be. Pa abou hunga seis be world final ke mindi e ultimo fecha mundial. Pa riba no hunga niun be. Pa bou tur esa 2004 kampion mundial pa prome be uniko be te ainda pa riba ya bo no un world final tampoko di mes bo por a sali kampion ke si bo mira e resultado di pa bou kompara ku pa riba e diferensha ta ta hopi grandi bo sa sinta analisa ki ta e rason ta kiko nan ta usa si e formula ku nos por implemente osea ami semper no bai reinventa e wiel anto kos bon ta semper ta bon pa kopia. No, pa bou su Manera di hunga bala ta gewoon nan ta hasi hungada na na momentonan ku nan mester hasi hungada. Ke men nan no ta per ke men nan ta tarda pa hasi hungada. Ke men mesora mesora nan ta bira hasi koi. Pariba ami ya dikon mi ta papia asina pasobra mi ta mi ta coach hopi den pabou awor ke mi tin dos aña den ta bisa ta coach den pariba. Anto pariba ta Bo sa kon ta drumi hopi riba nan hungadanan. Ta kore risiko. No, nan ta nan bisa bo no e e e Bo tin ku riska. bo tin ku riska. Si. Den weganan aki bo tin ku riska. Pasobra si bo keda para warda te ora e e momento yega pa bo hasi hungada por ta e wega a kaba òf bo ta lat na e momento ku bo bai hasi hungada. I bo sa papia esei biaha aki? Si. Nos a papia hopi ku den nos seno, ke men verwacht hopi di nos. E aña aki. Ken aki bo ke bisa mi pa riba strete Williamsport? Riba veld nos ta papia. Ma tene tambe riba papel. Sa baseball ta wòrdu hunga riba papel, ta wòrdu hunga riba yerba, riba tera, riba veld. Riba papel ta parse ku pariba tin e selekshon ku nan mester tin manera nan tabatin na 2022, sierto ku nan a pasa ku Pabou a pasa bai, pero pariba tin e selekshon riba papel pa para e rachi pabou. Si, si. Zayo ta wak ta den su telefon ta app pero el a wanta ku su app mende un ratu bira wak. Ta p'esei, ta p'esei mes mi a bisa e bal rondo. Bo por tin superstar so den bo team pero e bal rondo riba veld nos ta hunga bala. Bo topa djarason Willemstad. Si. Tin un strategia Willemstad prome, muy probablemente esun ku gana ta hunga kontra di di Pabou siguiente dia, ta nifiká ku si dado kaso pariba gana lo bo ta topa Pabou di dos tin un strategia kon bo ta bai yama usa bo Souiso tin picheo. strategia pero bo por divulgu'é. Souiso tin strategia. Ke bo san tin bo san kos planeá kon bo san ta bai ataká e weganan prome, Exactamente. weganan di dos, etcetera, etcetera. Sigur, pero bo por papia tur kos. Oke, mi design no te tambe. No, no worry. Sea, guera anunciá ta guera perdí. Ke men gewoon kuchi kuchi bo ta Ai, hinka sí. bo kosnan den otro. Sigur, sigur. Fanátikonan, kon nan ta? Nan ta, mi ke men di, e kere demostrá ku loke ta e e e e e divishon di Little League ta esun ku tin mas práktikamente mas hopi hende ta bishitá e weganan. Nos ta pensa ku ta hecho ku tin e kayente ku bo tin posibilidat di bai Karibe, bai Williamsburg despues. Ta pone ku tin hopi hende ta bishitá. Kon boso ta ku e fanátikonan a kuminsá aserká mayornan pa ku fanátiko? Ki kolor shirt boso ta bisti? Si, nos tin e parti di fanátiko, souiso tin hopi fanátiko mayornan bo tende tanchi, tio, hende ta bini bichi afó, papi wak e muchanan, sobrinos. Hunga bala ke men e fanatikonan tin. Ke men ta gewoon ya mi ta invita sobrá hendenan hala bola bini Frank i wak e weganan. I algo kenmerkend di fanatikonan tantu di pariba ku pabou pero mi ta haya ta bin mas di pariba Jeffrey sigur por konfirma esei ta nan ta bin henter un un praktikamente manera un banda musikal ku nan repertorio di manera un ocho dies kansion pa nan kanta. Así ta e parti ku amo a lanta den dje, e kultura keda. Sí. Ke men souiso nan ta bin ku nan kantamentu, tokamentu, pero bo sa semper keda sano. Si si mi ta bisa nan, kabes friu. Esei ta un dje kulturanan úniko, Jeff, esei. Inkreibel, inkreibel kon e fanatikadanan òf e fanatikonan ta anima nan ekipo, tantu pariba komo pabou. I remarkabel ta, mi tin ku bolbe bisa esei, Willemstad, e loke Willemstad ta trese na fanatikada aki ta un kos hopi serio Jimmy. Ta men di djarason ta pariba kontra Willemstad, bo tin ku wak bo kaya, loko, pasobra Willemstad e manera ku e fanatikonan, e manera ku hopi teknikonan versá ku tin awor aki, ku ta yuda, ku ta para pafó yuda, ku ta bai training yuda, ta bira un kos Un playoff entre pariba, Willemstad i pabou, otro for di ultimo aña. Sí, hopi interesante. Jeremy, um, thanks pa ti. Ja, no. Danki pa contribuí naturalmente na e podcast. Um, esaki ta un dje parti di, di henter e, e proyecto ku nos tin pa ku Little League, celebrando 20 aña campeon mundial Little League for 2004 bini, kon nos te cover henter e, e prácticamente proyecto di, di Little League su, su, su parti prome eliminacion local, bai ku e Caribe, Despues sigui ku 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 nos tin fe ku 99,9% Kòrsou lo ta bai Williamsport tambe, ke nos ta bai aserká bo mas be pa entrevista, nos ta bai aserká bo mas be tambe por ta pa grabashonnan chikí ku nos ta pone riba Facebook, algu nos ta pone naturalmente kombine ku den korant, tur e plataformanan tambe, social media di Extra. Ke mende keda pendiente p'esei. Di mi parti hopi thanks pa ta presente ku nos, sega nos. Danki di bosan parti tambe. Thank you. During a power failure or natural disaster, your company must be prepared to avoid downtime. Sign up for the business continuity and disaster recovery services at BlueNap Americas. At BlueNap Americas, you will find cost effective and reliable solutions to replicate your data and IT systems quickly and efficiently. Now you can trust the continuity of your business with the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Visit bluenapamericas.com. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis unu tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Sí, nos ta sigui ku e podcast awe dia diestres di mei e di dos podcast ku nos tin den kuadro di e proyekto Rumbo pa Willemsport kaminda nos ta kubri tantu playoff lokal, nos ta kubri Karibe, despues Willemsport, nos tin publikashon den korant, nos tin podcast. Esei ta e proyekto pa loke ta trata binti 24. Nos tin sigur un dje grandinan. Un hòmber lo kohe hopi hopi fama mes na Williamsport dos aña sigui. Nos tin huntu ku nos Saino Everett. Un hòmber ku lo pone hasi hopi palabra popular. Mi ta gusta. Futuro polítiko bo por bisa ta. Sí, no? Sistema ke ta papi. E tine, e tine, e tin un hòmber chikitu pero grandi na hazañanan, grandi den logronan di Little League. I pa bo por dirigí, guia Little League, guia mucha, no ta fácil. Esnan ku ta sigui nos ku bosnan, Zaino Everett. Bon tardi, Zaino. Bon nochi pa esnan ku ta aya na Europa, nos sa ku nan a sigui nos, espesialmente na Hulanda. Bon tardi, bon nochi Jeff i Gino. Danki pa ta tin mi den e podcast di Extra. Sai no, mi ke mene introduccion, mi no masha introduccion, practicamente ai ki um, F-Dog. De hecho ku Little League no ta kai bou di F-Dog, mi ta ta único rason ku bo no sali homber di añ pa F-Dog. I ke esei tur hende ta bisto ke esei naturalmente pa loke bo ta hasi trabou bo ta haciendo ku mucha, e añ ke atrobe bo ta bin bek ku mesun team di coach tambe, bo tin Ra, bo tin Ildion, mesun team, nan ta bisa never change the winning team. E team a keda, bo tin, ya, bo tin e maneho un bia mas di liga pabou, Little League bay bo, ku tur ora mi papia ku bo kon bo ta, bo ta bisa mi e kosnan ta eng papa. Ta kon eng nan ta? Bon ya, manera tur hende ta bisa, ta riba vèlt ta demostrá kon eng e konan ta. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Anto nos lo bai wak e djarason kon kos ta kuminsá. Ami ta sali mesora Splika kon bo ta hasi saka pichernan estelarísimo. Bo ta bin ku mayoria bia dos estelarísimo i algun picher mas. Si nos ban bèk na binti 22, bo ta tin David Jay, bo ta tin De Caster. Ora tur hende a pensa un ami ki ta bin, kon ami ta hasi bin ku dos picher impreshonante trobe. Na 20 23 bo a bolbe zona un kampanaso bini ku Ferreras i tambe Helmeyer. Ki por spera pa 20 24? Ta bai tin Un duir. un one two, si, dje winter dos aña ei. Bo ne? 20 24 kon bo ta hasi maniobrá bini ku pichernan impreshonante asina? Komo nos no a pidi un dos, lo ta un dos tres si mi. Ni bo ta tover. Bon, ta tovenaar nos ta. Si ta asina, ta tovenaar nos ta. Di kon bo ta tovenaar? Si, bon, nos tin, manera tur hende ta bisa, bintidos nos ta tin pichernan, bintitres tambe, anto bintikuater tin aña ku ta presente, nos ta bon. Nos tin par di arma fuerte, mesun kos ku e dos añanan anterior, nos tin un gainan ku ta tira fuerte, bon kurva, ke men di Nos ta ready pa ora kos kuminsá dja rason. E parti fuerte, nos ban riba dje mesora tambe. Picheo, bateo, defensa, korementu di base, speed, poder. Bo ke sabe sigur? Ami esnan ku ta sigui nos aki. Ami i Leon Gorap. Oh. Maneho. Ta bosnan ah ma di por ta Sa de no. Gaine te Ya gaine me flora te bai, me bisa flora un hende grande por subi fel. No no no, e gaine ta e e e real gaina. Cuando cos pasa. Si. Normalmente bo ta haña ami ku Rap su band ta increibel. Anto e sistema ku nos a cluster Ildion, no ku djawoki, ami tambe konosé Ildion basta tempu kaba. Fei temporada nos ta chikí ke men den organisashon e Liga Pabou. Anto ya, nos tin un band increibel awoki. Tin ora manera mi ta bisa den tur entrevista ke asina, mi ta papia mas tantu ke gaña aki ku mi ta papia ku mi señora na kas. Ke men di e kos ta kuminsá djariba bien bon. Anto hopi bia e leon ta bisa abo ora e dos gaña ta papia laga nan. Paso nos ta drenta un hanchi ami ku rapu i tin ora bo no ke ta den nos kombersashon. Bo komprende? Anto mi ta kere esei ta nos parti hopi fuerte tambe anto ku ta bin sali hopi bia na kla ku nos tin bon resultado. Nan ta fila otro bon. Hopi bon mes, hopi hopi bon mes. Jeffrey a menciona hoy, kita bo parti fuerte, bo a menciona te parti maneho Anto- como san por ga om cu otro. Ja, se siente sigur. Meld drenta otro como maneho ta un parti fuerte naturalmente. Anto ya, anto no tin nadi sconde nos seleccionnan ta traha a base di nos defensa, nos defense mester ta top. Anto careda ya nos ta maniobra pa pa hinca careda. Anto nos ta nos ta gana ora mester gana. Nos ta hinca ora mester hinca. Bo tambe manda pa mi loke ta bo top sinku di di pitchernan. No hungadó, pero mi ke mi ke mi ke trese dilanti top sinku pitchernan ku bo ta bai usa lo máksimo den den seri, tantu seri di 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 lokal elimination si bo gana bai esun di Karibe tambe naturalmente. Bo tin Javery Felicia, ki bo bisa mi di dje? Ki posishon mas e tonga? Bon, Javery ta ta e gai ku ta bini bèk di aña pasá. Ku tur hende ta tin bista riba dje, pero ta e tete soldá ku su e otro gainan rondó di dje ta bin pa bin hasi trabou. E por hunga tur kaminda den vèlt, e ta un picher ku nos ta konta kuné, e ta den kuadro, e por hunga outfield. Ke men e ta un hungadó kompleto ku nos lo bai tin, anto ya nos ta kla, nos ta ready pa pa wak e. Daniel Payano. Ant na binti binti dos mi ta tin un gai chiki mi ta yam'é Jayton e ta mi soldá. E gai aki ta nos soldá e aña aki. Un di nos soldánan ku nos tin. Promé den promé den selekshon. No, e ta su di dos aña den selekshon. Un gai ku ta train hopi serio, determiná pa hasi su trabou. Anto lo lo bo wak e tambe durante di serie. Centerfield? No, e ta hunga den kuadro, e pon outfield tambe si. Jose Lopez, otro mas ku bo a menshoná den bo top sinku di pitcher. Sí, Jose normal un un shortstop, un un pitcher tambe di bon kaliber, bon velosidat, bon kurva. Tambe tambe nos lo mira. Nahar Eustacia. Di kon mane Chino mane pone un un cambio cu e trae nomber. M'a menciona nomber cu un tiki un tiki respet no. Ah no mi sa como mane no Nahar un un guy cu ta bini for di organisacion Jandoret su un di prome añanan cu e ta den seleccion. Bario bario di Jeffrey. Si si su prome aña cu e ta den seleccion un guy cu tin habilidad ta tira fuerte. E bon curva tambe ke men di ya manera nan ta bisa nos tin ku wak e durante di Nos nos por bisa manera Jeffrey a menciona bo un par di pitchers nobo e kabaynan ku bo ta tin binti binti dos ku binti binti tres e ta kai den e top dos nan. One two punch ku bo ke tene? Si. E ta den nan. Ta peligroso ento. Sí. Pitcher, pitcher so ta. En ta bai un camino mas, no? Loco sobre e lanta para. Sí, la que lanta para. Ma, mare, vamos, mare bai cas con e dia na. Mi ta pero tin Darwin Blanquicet tambe. No, Darwin Blanquicet tambe mi ta kere no desconoci pa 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 mundo di softball de bisu tata que Sí, correcto. Un bon gai tambe, bon velocidad, tene su balanan bon. Bon estatura tambe. Bon estatura, un gai cu ta un tiki funky, bon, bon ta bay manera un gai normal, e ta hisa pia bien normal, saca bala un tiki di banda, ke men. E ta e gainan cu bo ta bisa ke mayornan ora e sali train na casa ke coachnan e mayornan tambe tin hopi tempo den dje. E ta Un un gai di nan. asina, si, ta un gai asina tambe cu e ta nan ta dedica mas tanto, ke men ta grei tambe tur loke cu Mayornan por aportá na na ku e muchanan ta ta mas mihó pa nos mes no. Ke men di ta grei tambe pa bo mira bo yu den logro no. Anto ta esei nos ta para p'e komo liga pa bo. Si bo tin ku kompará, nos tabata papia den nos promé podcast tambe. Jeffrey. Si bo tin ku kompará antes ora bo haña muchanan pa selekshon, segun mi awoki tin un grupito ku bo ta haña mas ready. Anto nos a papia ku e rason di esei ta ta e e e skolnan ku ta lanta awo, manera por ehèmpel di De Caster mes, bo tin Dalnan parti pariba naturalmente, De Caster parti pabou, ku ta lanta. Pa training muchanan duna nan training extra. Esaki ta yuda ku bo ta haña mucha un tiki mas rijp den selekshon? Tin, si. Pa mi ta bisa eerlijk, tin mucha ta bin hopi hopi bon prepará. Debí ku nan ta bayendo haña extra training keseinan. Souiso abo loke pone algu di bo mes aserka por ta ku bo tambe ta mira keseinan. Pero fuera tin akademia awor aki extra train keseinan sigur ta bon pasobra mas bo train Mas mihó so bo bira. Di kere bo ta train pa bo bai atras, bo ta train pa bo bai dilanti. E ta un plus pa nos aki na Kòrsou, sigur nos muchanan. I beisbòl tambe, e desaroyo ku tin, Jeffrey. Sí, sigur sigur. I e ta yuda sigur sigur sí. I ta un desaroyo ku bo no por hasi mashá kuné, bisa no ta Little League, e muchanan ta train apart, nan tin un train ku nan tin. Ta un desaroyo moderno, un desaroyo ku mi ta apoyá tambe. Debí ku manera nos sa hopi hóben ta bai den e profesionalismo, firma kontrakt ku un organisashon di Grandes Ligas i un dado momento nan no ta bon prepará p'esei. Nos ta bai tin mas leu banda di diesinku, dieseis aña. Anto ora ki mester bisa ku e muchanan ta bon prepará i ojalá ku nos ta yega òf mi tin hopi fe ku ta yega un dia ku nos tin seis big leaguer atrobe. Mi ke dies. Si, seis pa ocho bai ku e dies, manera e muchanan a desaroyá ku nan ta bai muchu mas mihó prepará. Sigur ku si, lo yuda Kòrsou den su totalidat tambe. Zaino, tur hende sa bo ta bin di di e organisashon di Santa Maria. Den e kaso aki bo sa tur tres coach di Santa Maria tambe. E kos ta pasa hopi. Tres coach di selekshon ta di. Tin un rason ku bo sa skohe esei? Ku nos tres ta di Santa Maria? Si, korekto. Bon, ya. Pa ultimo aña ei, Rap ku Ilion a join e organisashon di Santa Maria. Anto na momento ku mester a yega pa traha e selekshon, esei a wòrdu, nos no ta coach mesun liga, esei ta un kos, hopi hende ta bai bisa ah Santa Maria tur tres coach ta, pero nos no ta den mesun liga, ami ku Rap ta den Little League i Leon a coach junior. E ta otro un divishon, E ta otro un, si, e ta un otro un divishon, laga nos bisa ke men di Ta ora yega na selekshon nos ta sinta huntu, souiso e ta bin e weganan ke eseinan tambe. Anto manera hopi hende ta bisa nos, si bo tin algu ta bayendo den e bon direkshon, a base di kiko lo bo bin trese un kambio. Anto ya, nos ta bayendo bon awor aki, mi ta mira ku mester tin kambio. Loke tambe hopi bia ta bin dilanti, bo ta haña ku tin hopi bia dos organisashon ta dominá Selekshon, espesialmente selekshon di Pabou. Obia bo ta en Santa Maria ku Marchena. Kon e repartishon ta aki? Ki hungadónan ka kai den selekshon? Bon ya, nos tin hungadónan di kasi tur tim. Nos tin hungadó di Banda Bou, di Tera Kòrá. Nos tin hungadó di San Miguel, nos tin hungadó di Jandoret, nos tin hungadó di Marchena i di Santa Maria. Di tin un tin un dje team, dos team ne ku ta ku ta domina, pero ta un kos ku semper a biba así, ke mende semper. Santa Maria i Marchena a domina. Santa Maria tin un seis seis muchanan den dje. Den den e selekshon. Si. Nos ta papia awor ku ku loko nos ta bis'é ora nos ta analisá resultado di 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 e Little League nan ku bai representá Kòrsou afó. Mi kere sa si bo a chèns di skucha ku nos ta bisa ku pabou bai djesun be Williamsport kompará ku pariba kuater be. Ora nos papia di pabou djesun be nos tin ku ora si ku pabou ta kuminsá ku e tata ku ta di Little League totalidat mes ku ta Frank Curiel mará na su Santa Maria ku Fiji ta bini triple A. Vero Isabella i bou di Vero Isabella a nase un Zaino Everett awor aki. Bo ta haña ku ta influensha djariba bini ta yuda ku pa bou keda tòg konsistente? Ami trobe mi tin palabra pa gradisi Frank tur entrevista tur tur kos ta mesun ku danki pa e oportunidat ku pa tin mi einan i hasi mi e hende ku mi ta i triple A i tur e sobrá hendenan di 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 Santa Maria ku a konfia den mi i e direktiva di Liga Pabou. Trobe, Frank semper mi a bisa ku mi dieseis aña i Frank a bisa mi dikon mi ta biba riba Frank Curiel, ke mi ta biba un minuut for e vèlt ke men tur dia mi ta subi baiskel bai einan anto ku mi diesinku dieseis aña Frank a bisa mi dikon bo no kuminsá coach? Anto Triple A duna mi oportunidat eri pa kuminsá coach. T-ball, despues m'a coach Ki edat? Dominga kuné, diesinku aña. Wow. Diesinku aña, si ta, mi tin diesshete aña ta hasié, ke men di no ta, no ta nada fásil, mi tin hopi pashon p'e, mi stima e deporte i semper ta un kos ku mi a bisa Frank, nos ta hasi nos jokenan, mi ta bin bira, ke men semper mi ta bisa, mi ta bin bira mihó ku Tripalá. Dikon e ta bisa mi dikon mihó ku Tripalá? Paso ami ta akinan, Tripalá ta akinan, anto abo ta e bon ei, pero buska manera di gana Tripalá pa bo yega ami. Anto trobe e no ta bai pa gana ni nada, pero e inspirashon ku mi ta haña for di nan. Role model. Nan ta mi role modelnan, anto mi ke sigui gewoon e pasonan di nan. Ta algu great pa bo tene bo organisashon su nòmber na laira, bo bo liga i anto e muchanan tambe no. Nos ta traha pa logro anto e muchanan nos ke pa nan tin logro. Ama prome ku mi ama ya ultimo ama remarke of pregunta ku mi tin pa mi ta pasa naturalmente palabra pa Jeffrey Martina pa hasi e klosura di nos entrevista ku bo. Zaino a kria un kos hopi hende mi ta kere bo mes por konfirmá esei. Normalmente ta ora bo kabi tin éksito tur hende ke skucha bo. Tur hende ke sa mas di Zaino ku tur kos, extra production a bòlta e kos. Nos ke kuminsá duna spotlight riba tur hende for ora no kuminsá from scratch. Meskos ta cheke e manager di Willemstad, meskos ku Loko, ku bo tambe naturalmente abo ta esun ku tin mas nòmber ku nan pa bo logra den letra di kaba naturalmente. Pero esei ta idea ku ku nos ke pa e nan sa fe awor ki kuantu tempu bo san tin ka den mucha, kuantu tempu bo san tin ka den e preparashon pa beisbòl ei. Ku tur a kaba ku e logro van ah bai ka tempu aden si òf no. No, fecha awor ke nan mester kuantu tempu. Pero Zaino a krea un nòmber di aparentemente e tin un woordenboek ta kana kuné den su plan di man, e ta usa e palabranan korekto n'e momento korekto. Zaina kiko ta inspirá bo? Bon Gino, bo sa, pa mi ta eerlijk, tur kos ta bin fi fondo di mi kurason. Ami ku Rap ku Ilion nos ta papia hopi hopi di konsenshi mester ta limpi anto ban traha komo un tim. Anto semper nan ta bisa mi, Zaino, na train nos por borotá, na train nos por grita, nos por hasi tur kos. Mi ke sa, mi tin hende ku tin gana di wak nos train. Pasobra ora bo wak nos train bo ta haña rel. Mi ta bisa no si e gaina ki bo tin train. Pero mester tin un formaat si. Na train mi mester ta hopi stijf. Mi ta splika tur hende mesun kos, mi ta hopi stijf, tin ora bo no tin ni gana di bin ni nada, bo no ke tende rap, bo no ke tende Ilion, bo no ke tende mi, pero durante wega nos mester ta un. Anto durante wega ta nifiká ku e ora ei mi no por ta mesun stijf ku mi ta den train anto ku ta den wega. Anto i nan ta trese esakinan. Ke men ora mi sali, mi por sali bisa bo, Ay Gino laga e nek no, mi a kibra bo. Of Jeff, ali ban no, mi bo ta mira ke ba. No. Ey papi, tal i tal kos nan sini. Si bo longa un tiki mas patras, lo la sali bo mas miho. Anto bo Bo ta ta mira. nanse pa e momento aki. Tipo di konan asina ta bin hasi bo grandi ora bo ta den un un situashon di preshon. Paso Ma tende ta papia, Jeff ta papia di preshon, Gina ta papia di preshon. Preshon ta biba den tur hende fe prome ku selekshon. Te augustus ora e kaba. Ke men di si un hende bisa bo ku e no tin preshon, e ta gaña bo. Ke men di ami ta kere e miyon kos ta ayori ta di mustra nan ku bo t'ei pa nan tur ora. Anto esei ta hasi nos mas fuerte anto ku Nan ta kere den bo. Manera Frank ta bisa nos tur ora, No kere den un adó, laga e un adónan kere den bosan. Ami ta gusta e palabra ei. Ami ta gusta. By the way, binti 22 nos a bai Williamsport pa bou, Zion na kabes, pèrtá, nos a gana pariba to. E wega bai e ultimo wega ku tur dos ekipo ku un pèrdí. No, nos a bai e aña ta tin ku bai am San Domingo, dos team a bai am San Domingo. Na binti binti tres. Na binti binti dos na San Domingo, nan a kontra nos den semifinal, nan a gana, nos a gana nan dos pa un, esei ta bon wega. Kaminda na Kòrsou nos a ta relativamente basta fásil kontra nan den serienan, si. Binti binti tres si. Den binti binti tres nos a sali gana promé wega. E score di sinku pa nada, despues nan a bin gana nos bek un pa nada y nos a gana dos pa un. Correcto. Pa E bai binti Puerto binti Rico. dos na Kòrsou boso no a pèrdè niun wega kontra No. Pariba. Ok. No a pèrdè Anto niun e binti binti tres. E wega final, Jeffrey ta fiesta na Boneiru, pero e ta sigui nos si via di. Si, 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 si. Sa mes ku den di Rincon. Ta un wega ku. E momento anto. Pero ta un wega ku ku pariba sali ariba un panada den prome inning. Mesora nos a recibi wega dos un den e mesun entrada y wega keda asina te te final. Si. Y kon nan ten? Candela. Bon, manera mi ta bisa tur biaha Trobe, ami tende yen ko, ke me mne Rap ta bisa mi, Leon ta bisa mi, nos ta tende yen ko, pero mester tin respet si. Si bo no tin respet, anto yo eri nos lo bai mustra bo. Si, si mi tin hopi aprecio tambe bosan teamwork, e cosa ta hopi importante, fui na cas, na scol, grupo di juffrouw cu meneer di scol, na trabou, si bo ta traha cu bo team, Bo ta hopi leu. Den bida, den deporte, tur kaminda. Pasobra bo ta kere, bo ta pensa ku bo ta mira kos bon. No. Traha ku bo tim, anto e parti di e tim ei tin e konfiansa di sa bo, ey, sa no wak esei, wak wak e gai aki, wak e kiko. O si bo ta bis'é, bo sa den e aki, e ku bo palta mi ta manda aki, lubida. Lo bo ni éksito. Mas forma e tim ta, mas union tin, mas union tin, mas leu bo yega. Esei ta sigur, sigur, sigur. E, e ta prueba. Si. Nos a prueba e dos aña, trobe mi ta keda bisa. I mi ta mira boso anda ami, no? Nos chemistry. Mi ta pasa banda di Frank ku di e ballpark. Sigur, sigur. Jeff. Train a bai, tur mucha bai, bo ta mira tres hòmber na e banda di otro papia ketu bai. Despues Ilion ta bai, nan dos ta keda ketu bai, mi ta bai laga nan einan. Hernan ku Robin. Bia masa Zaino danki, danki pa ta den nos podcast. Bo ta bai sigui tende muchu mas di extra transmisionnan ku nos ta kuminsá ku nan for di djaruson awor, ora ku Pariba ta enfrentá Willemstad. Nos ta bai tin antesala, nan por tambe nos ka hasi apelashon paso tin bia mi ta komprende den boso nervio di manager etcetera. Tin wega naturalmente tin ki preshon kon tin ke tin otro flaga pero nos lo apresiá si nos poña e line up nan tin ki trempan p'e echo ku bo sa nos ta meskos ku bo ta wak pa bo bai dilanti semper. E produccion di extra ta mes gos, nos ke invita esun ku ta mas mihó, ta besi nos ke tin e line up nan ku presenta na nechi riba pantaya trempan ku potret ku tur kos pasobra nos ke sigui pusha tur loke nos por hasi pa Little League manda Little League mas tantu na laire posibel. Sí, ESPN a kuminsá ku ES, nos ta EX. Korekto. Ami ta trobe danki pa duna mi oportunidat pa bin e podcast. Hopi hopi great mes. Ta bo ta sinti bo kaba den e e vibe di ora bo ta na mundial pasobra ta tipo di konferensianan ki bo ta haña k'eseinan. Hopi great, ma mayornan, fanatikonan ban yega na Boshi na Frank, ban keda sportif, anima bo ekipo. Anto un kos mi por bisa, no biba den pasado, ban biba den presente. Con nan ta en. Zairo danki. Proud di bo. Sí. Thank you brother. Sigui Éxito. asina, sigui den bon camino como lider. Bo mesa letterlijk tei pa forma lidernan pa futuro. Um, con ta bisa? Lidernan ejemplar. Como nan ke bindi ta bai pa gana si, pero esei tambe ta mes importante cu e Claro cu si. Bon, tabata un placer. Zaino thanks, Gino thanks y nos ta atrobe otro siman cu otro podcast. Di Extra Productions Extra Inning. Bye bye.